Ad ṣelliɣ a nnbi fell-ak, ittekkes deg wul ṭṭiq, lukan mačči d keččini, yeḥzen yiṭij wer yecriq, qil-aɣ i wudem lmumnin, d ṣṣebyan werǧin nenṭiq. Ad nehder ay atmaten ɣef tagmat. Tagmat d ayen umi neqqar luxuwa. Ṛebbi sebḥanu yumeṛ-aɣ-id ad nɛic d aytmaten, ama daxel n wexxam gar baba-k akked yemma-k, ama berra n wexxam gar-ak akked lǧiran-ik, gar-ak akked l'environnement wukud tettɛiciḍ. Bel yumeṛ-aɣ-id Ṛebbi ɛezza wa ǧella ad nḥessen lɛalaqa d aytmaten ula d igad ur nettawi ara s ddin-nneɣ. Tagmat ay atmaten d acu-t? Ma yebɣa linsan ad iḥeqqeq tagmat, tamezwarut ilaq ad yeččar ul-is d lxir. Lmeɛna-ines, ayen ara yettmenni lxir i yiman-is, ilaq ad t-iḥemmel, ad t-iwudd i lɣir-ines. Ma yettmenni bnadem lxir i yiman-is, ideɛɛu s lxir i lɛibad, ilaq ad iḥṣu Ṛebbi sebḥanu iwekkel-d lmalayika leḥḥunt yid-neɣ ɣef yeffus, ɣef zelmeḍ. Kul mi ara yedɛu linsan i gma-s ineslem, ama d gma-s idammen, ama d gma-s n tagmat, lmalayika-nni ad s-qqaren amin, wa k-ifk Ṛebbi lxir am netta. Iden ma yebɣa lɛebd ad iɛic i laman, ad iɛic i ḍḍaman, ad yili i lḥifḍ n Ṛebbi i ɣ-id-ixelqen, ad ittmenni i wayetma-s inselmen lxir, ittmenni i tudert-ines. Tis snat, ilaq lɛebd ad d-iger iɣallen-is i la société, ad ixdem lxir. Ayagi, ay atmaten, bɣiɣ ad d-xedmeɣ yiwet n licara ar les valeurs. Mi ara nwali tajmaɛt tmurt n Leqbayel, amek nella, amek i nuɣal, ilaq ad nesteqsay acuɣer. Nufa-d nekni zik i tejmaɛt llant leɛwayed. Leɛwayed-agi ttkunṣulidint acu? Les liens gar twaculin, gar arraw n taddart. Ad naf ma tusa-d yiwet lmunasaba n ddin, nawalen lɛibad ṭṭɛam, tteffɣen lɛibad ar ǧwameɛ, qqaren lɛibad ddeɛwa lxir, ama deg wass n 27, ama deg wass n tɛacurt, ama deg wass n leɛyudat, ama deg wass n lmulud. Lxir-nni imi ttaken lmeɛruf, ttemceččen tagella d lmelḥ, ittnezzil-d Ṛebbi subḥanu ɛezza wa ǧella fell-aɣ acu? Ittnezzil-d fell-aɣ lxir akked lbaraka. Les valeurs-agi ilaq ad d-uɣalent. Lḥaǧa tis snat yis ara d-xetmeɣ d lxedma ixeddmen daxel n tuddar. Mi ara d-yaweḍ unebdu, tteffɣen, ferrsen, i wakken-nni ma tɛedda-d tmes ur ten-tettḍurru ara. Mi ara d-tas ccetwa, ferrsen medden lfusiwat i taddart deg wass n lǧemɛa, ferrsen tiregwa, ssizdigen lqaɛa, ttḥafaḍen ɣef waman, bla ma nettu ma yexdem yiwen la dalle, taddart kamel ad d-teffeɣ ad t-tɛiwen. Ma yella yesɛa lɛebd ǧanaza, taddart kamel ad tmobilizi. Lumuṛ-agi ilaq ad ten-nsebbet i tudert-nneɣ, i wakken Ṛebbi subḥanu ɛezza wa ǧella ad d-inzel fell-aɣ lbaraka-ines, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi am akken llan lejdud-nneɣ, imɣaren-nneɣ ssawalen lxir, imerkantiyen-nneɣ ttnawalen lxir, les jeunes-nneɣ ttaɣen awal lxir. Ǧǧiɣ-awen-id lehna d talwit, ar timlilit. Ad s-nini tanemmirt i ccix-nneɣ, Ccix Racid, i nnaṣayeḥ-agi-nni i ɣ-id-yettak. Kunwi diɣenni tzemrem, ma tebɣam, ad d-testeqsim ɣef kra n temsal i ken-iceɣben, tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, akka tettwalim dagini, akken tzemrem diɣenni di les commentaires ad d-testeqsim, ad d-tinim d acu i tebɣam ad awen-id-yerr Ccix Racid. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.